Pieśni Jana Kochanowskiego, Księgi wtóre. Przeciwne chmury słońce nam zakryły i niepogodne deszcze pobudziły. Wody z gór szumią, a pienista Wilna już brzegom silna. Strach patrzeć na to częste połyskanie, a przeto srogie obłoków trzaskanie kładą się lasy, a piorun gdzie zmierzy, źle nie uderzy. Zakładaj korab, cieśla nauczony, a kto wie, jeśli nie wrócą się one nieszczęsne czasy, kiedy powódź była, świat zatopiła. 6 niedziel w ten czas lał deszcz nie przestając, a ziemia, nowe źródła pobudzając, rzek przymnażała tak, iż morskie wały wylać musiały. Z ludźmi pospołu i miasta, i grody nieuśmierzone zatopiły wody. Nie wysiedział się pasterz z bydłem wcale, na żadnej skale. Ryby po górach wysokich pływały, gdzie ledwe przed tym pióra donaszały mężnej orlice, gdy do miłych dzieci z obłowem leci. Ale natenczas i matkę, i syny pożarła woda. I wszytek zwierz inny, sam Noe został, przy nim żona tylko, a dziatek kilko. Nieżyzne w cnotę to tam były lata, gdzie ledwe jeden ze wszystkiego świata nalezion, co go Bóg wcale zachował, gdy nierząd psował. Ten, będąc z łaski pańskiej ostrzeżony, zbudował sobie korab niezmierzony, na którym pływał czasu złej przygody po wierzchu wody. A wszyscy inszy nagle zagarnieni i w głębokościach morskich zatopieni. Niebo a morze. Te dwie rzeczy były świat zastąpiły. A kiedy się już prawie dosyć stało pańskiemu gniewu, po trosze spadało wielkiego morza, aż za czasem skały z wody wyzrzały. Potem i zbytnie zawarły się zdroje, a bystre rzeki wpadły w brzegi swoje, ziemia ku słońcu pełne ciężkiej rosy rozwiła włosy. A trupy wkoło straszliwe leżały, ludzie i bydło, wielki zwierz i mały. Pełne ich morza, pełne brzegi były, Boga ruszyły. I rzekł Noemu, już teraz na ziemię występuj śmiele i z tobą twe plemię. Oto ja znowu przyodzieję lasy na wieczne czasy. I będzie jako po te lata wszytki ziemia dawała wszelakie użytki. Mnóżcie się, niech świat spustoszały wszędzie znowu osiędzie. A w tym upewniam każdą żywą duszę, że nigdy potem takich wód nie wzruszę, które by miały ziemię opanować i świat zepsować. Włożę na niebo znakomitą pręgę, którą gdy ujrzę, wspomnę na przysięgę, że mam hamować niezwyczajną wodę i nie zawiodę. Pomnij się, lutni. Nie twojej to głowy wspominać Boga żywego rozmowy. Każ ty nam zasieść przy ciepłym kominie, aż zły czas minie. Nie dbam, aby zimne skały po mym graniu tańcowały. Niech mię wilce nie słuchają, lasy za mną nie biegają. Hanno, tobie kwoli śpiewam. Skąd jest i twą łaskę miewam? Przeszedłem już Amfiona i lutniste Ariona. Mnie sama twarz nie uwiedzie. I choć druga na plac jedzie z herby domów starożytnych, zacne plemię dziadów bitnych, ja chcę podobać się w mowie nauczonej białej głowie. Ty mię pochwal, moja pani, nie dbam, choć kto inszy gani. Cnocie zajrzą jako żywo, bujne drzewo wiatrom krzywo, a ty chciej pomóc sama, nie ugrozi zazdrość nama. A jest im niskie progi, będą godne twojej nogi, nogi pięknej, nie potrzeba. Dosięgnę już głową nieba. Same cię ściany wołają i z dobrą myślą czekają. Lipa, stojąc w pośród dworu, wygląda cię coraz z boru.
każ bystre konie zakładać, a sama się gotuj wsiadać. Teraz na weselsze czasy. Zielenią się pięknie lasy, łąki kwitną rozmaicie, zająca już nie znać w życie, przy nadziei oracz ścisły, że będzie miał z czym do Wisły. Stada igrają przy wodzie, a sam pasterz, siedząc w chłodzie, gra w piszczałkę proste pieśni, a faunowie skaczą leśni. Chwap się, póki jasne zorze nie zapadną w bystre morze. Po chwili ćmy czarne wstaną, co noc noszą nienaspaną. Nie wiesz, fortunie, co siedzisz wysoko. Miej na poślednie koła pilne oko. Bo ta nie stała pani z przyrodzenia. Często więc rada sprawy swe odmienia. Nie dufaj w złoto i w żadne pokłady. Każdej godziny obawiaj się zdrady. Fortuna co da, to za się wziąć może, a u niej żadna dawność nie pomoże. A ci, co z tobą teraz przestawają, twej się fortunie nie tobie kłaniają. Skoro ta zniknie, tył każdy podawa, jako cień, kiedy słońca mu nie stawa. Lecz jako sama oczy zasłoniła, tak swym pochlebstwem ludzi pobłaźniła, że drugi wyższej nosa gębę nosi, a wszystki insze oczyma przenosi. Ty pomnij, że twój skarb u szczęścia w mocy, a tak się staraj o takiej pomocy, aby wżdy z tobą twego co zostało, jeśli zaś będzie szczęście swego chciało. Cnota, skarb wieczny, cnota klejnot drogi, tego ć nie wydrze nieprzyjaciel srogi. Nie spali ogień, nie zabierze woda. Nad wszystkim inszym panuje przygoda. W twardej, kamiennej wieży i za troistymi drzwiami siedząc, Danae nieprzełomionymi pod strażą nieuśpionych spartańskich złajników mogła wiecznie nie uznać nocnych wszeteczników, by była z Akryzego Wenus nie szydziła, stróża zamknionej panny, bo ta obaczyła, że Jowisz w upominku złotym utajony miał mieć bezpieczny przystęp i gmach otworzony. Złotoś rzodkiem janczarów zbrojnych pójdzie snadnie, a przez twardą opokę gwałtowniej przepadnie niźli raz piorunowy. Upadł nieszczęśliwy dom proroka greckiego. Przezysk niecnotliwy z gruntu wykorzeniony przebił bramy twarde zacnych miast Macedończyk i podkopał harde tyrany datkiem. Datkom hetmani hołdują, którzy daleko świetnym nawom rozkazują. Wielkich pieniędzy wielka troska naśladuje, a im człowiek w pokładzie swoim więcej czuje, tym jeszcze więcej pragnie. Słusznie, moje oko, i nigdy przed tym i dziś nie zmierza wysoko. Im sobie człowiek więcej pomierny ujmuje, tym mu więcej od Boga z łaski przystępuje. Nic nie mając, z tymi, co nic nie chcą, przestaje, a buntów dobrowolnie bogatych się kaje. Pan znaczniejszy, gdy państwem wzgardzę, niżby wszytki żuławskie urodzaje i gdańskie pożytki w jednym szpichlerzu zamknął. A sam, siedząc w cieniu, nie mógł się chleba najeść. Nędznik w dobrym mieniu. Zdrój przezroczystej wody, lasu średnia miara i zasiewku mojego niepochybna wiara rządźcy płodnej Afryki, szerokowładnemu, nie da się znać, że w szczęściu przerównana jemu. Acz mi miodu podolskie pasieki nie dają, ani w mym lochu wina seremskie stawiają, ani bogate stada owiec niezliczonych strzygą odrosłą trawę po górach zielonych. Przed się nazbyt ubóstwa nie znać w domu moim, aby mi więcej trzeba, ufam w Bogu swoim. Ale gdy niepotrzebne chciwości odprawię, lepiej daleko płatu sobie tym poprawię, niżbych bogate pola węgierskie z porządnym państwem weneckim złączył, ludziom wielorządnym wiela i niedostawa.
niech przyjmuje z dzięką komu ścisłą, co dosyć Bóg udzielił ręką. Wieczna sromota i nienagrodzona szkoda Polaku! Ziemia spustoszona podolska leży, a pochaniec sprosny nad Dniestrem siedząc dzieli łup żałosny. Niewierny Turczyn psy zapuścił swoje, którzy zagnali piękne łanie twoje z dziećmi pospołu, a nie masz nadzieje, by kiedy miały nawiedzić swe knieje. Jedny za Dunaj Turkom zaprzedano, drugie do hordy dalekiej zagnano. Córy szlacheckie, żal się mocny Boże, psom bisurmańskim brzydkie ścielą łoże. Zbójce, niestety, zbójce nas wojują, którzy ani miast, ani wsi budują. Pod kotarzami tylko w polach siedzą, a nas nierządne, ach, nierządne jedzą. Tak obieżałe stado więc drapają rozbójce wilcy, gdy powoli mają, że ani pasterz nad owcami chodzi, ani ostrożnych psów za sobą wodzi. Jakiego serca Turkowi oddamy, jeśli tak lekkim ludziom nie zdołamy? Ledwieć nam i tak króla nie podawa, kto się przypatrzy, mała nie dostawa. Zetrzy sen z oczu, a czuj w czas o sobie cny lachu. Kto wie jemu, czyli tobie szczęście chce służyć? A dokąd wyroku Mars nie uczynił, nie ustępuj kroku! A teraz k temu obróć myśli swoje. Jakobyć szkody nieprzyjaciel twoje krwią swą nagrodził i obmył tę zmazę, której dziś niesiesz przez swe ziemię skazę. Wsiadamy? Czy nas półmiski trzymają? Biedne półmiski, czego te czekają? To pan i jadać na srebrze godniejszy, komu żelazny Mars będzie chętniejszy. Skujmy talerze na talery. Skujmy, a żołnierzowi pieniądze gotujmy. Inszy to darmo po drogach miotali, a my nie damy, bychmy wcale trwali? Dajmy, a naprzód dajmy. Sami siebie ku gwałtowniejszej chowajmy potrzebie. Tarczej niż piersi pierwej nastawiają, pozno puklerza przebić macają. Cieszy mnie ten rym. Polak mądr po szkodzie. Lecz jeśli prawda i z tego nas zbodzie, nową przypowieść Polak sobie kupi, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Królewno lutnie złotej i rymów pociesznych, ochłodo myśli tesznych. Ty sama powiedz, a kres naznacz, póki mamy płakać, gdy przyjaciela miłego stradamy. Łacno cieszyć chorego, gdy smy zdrowi sami, lecz kiedy toż nad nami niefortuna pokaże, tam więc człowiek czuje, że co drugim chciał radzić, sam się nie ratuje. Godno płaczu nieszczęście i twoja przygoda, o zacny wojewoda. Boś pozbył towarzysza i cnotliwej żony, której dobroć, której wstyd jest niewysłowiony. Ale byś dobrze wziąwszy lutnią Orfeowę, wstąpił w łódź Charonowę i nawiedził podziemne, niewesołe kraje, gdzie słońce swych promieni nigdy nie podaje. Nie zyszczesz duszę, która dotkła raz napoju niepamiętnego zdroju. Przeto cierpliwość sama najlepsza w tej mierze, gdzie zaraz i ratunek upad z sobą bierze. Koniec części pierwszej.